Ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri Imbonesha kure Nerudei ndibashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politike ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi kuri uyu munsi wa gatatu w'indwi kwigenekerezo rya 22 igitugutu 2025 aho tugiye kurabira hamwe ibiriko birabera mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Imirwano ikomeye irakomeje, urugamba rukomeje kwangiza byinshi mu buseruko bw'iki gihugu. Turaza ro kureba n'ibikomeje kugenda bikorwa mu isura nshya ndetse no mu buryo bwatunguye abatari bake. Turi buze rero kwibanda cyane ko bikomeje kugenda bigaragara nk'imyiteguro ikomeye. Turababwira rero uko urubyiruko rwinshi ruri kwinjizwa muri AFC nk'uko rero Mutama yari buze kubitubwira mu buryo bwiramvuye. Tukiri ariko muri ibi bice bya Kivu y'Amajyaruguru ubwana umenyesha makuru, reka nkubwire yuko umutwe wa 23 wageze mu mujyi witwa Bihambwe uhakorera inama. Mu makuru twamenye nuko uyu mutwe ahantu wahakuye urubyiruko rw'abasore bagera kuri 800. Turaza rero kumva uburyo kimama 23 ikomeje kubaka ibijyanye n'ubushobozi. Turibuze kandi guhita tubabwira ibijyanye nuko FARDC imaze gusobanura ku makuru yaramaze iminsi akwirakwira ku mbuga ngurukana bumenyi avuga ko bari guhungishiriza intwaro ziremereye Bujumbura. Bugambye rero FARDC ivuye mu gacerere igira icyo itangaza kuri iyi ngingo. Turaza rero kubibabwira mu buryo bw'iramvuye turabe ibiriko biragenda bitangazwa. Ni mu gihe kandi turi buze no kubabwira ibiri kubera mu bice bya Uvira aho ihungabana ry'umutekano riri kwigaragaza. Umutamara kutubwira ko bimeze gute Uvira? Tujye muri Uvira ikomeje kuba mbi cyane bwana mumenyesha makuru, kubera yuko Uvira harimo harapfira abantu umutwe wa 23 ndetse n'uwatwirwaneho bikaba. Turaza kubyumva mu buryo bwiramvuye turabe kanko kandi turabe biriko biragenda biba. Ni mu gihe rero biri gutangazwe FUDEN bena ikomeje operation Karundura mu bice bigenzurwa na twirwaneho. Mutamaraza kutubwira ko bihagaze gute? Andi makuru na amakuru y'ibitero byatangiye kugabwa mu bice bituwe n'abanyamurenge. Ni mu by'ukuri bitero navuga yuko biri kugira turabyumva nabyo mu buryo bw'iramvuye akanko kandi turaza kandi kureberamwe ibiri kubera mu bice bya Kibati muri groupe Marubereki aho AFC ikomeje gukora operation. Turareba rero ibijyanye na compagnie de sécurité interne M23 iri gukorera muri aka gace. Turaza kandi kubabwira operation de tranquille. Turebe kandi ibijyanye na poste de commandement secondaire. Turabwira kandi ibijyanye na commandement secteur agida de compagnie. Turebe ibijyanye n'ibiriko byagenda bigwa bijyanye na discipline militaire ndetse na méthode coercitive. Turebe ibiriko biragenda vyibonekeza. Turaza kandi no kubabwira ibijyanye na service de renseignement militaire G2. Turebe kandi unité d'appui logistique na élément de reconnaissance mu bice bya Kashebere na yitwa Busurungi. Turinjira turabe ibiriko biragenda biboneka muri ibi bice kugeza ubu kandi bikomeje kugenda bigaragara ko ibintu bitoroshye. Turaza kandi no kubabwira ibiri kwigaragaza mu bice bya Kashebiri, Kibati, Bukumburwa, Rubereki akomeje kugenda garagara ibitari byiza. Turababwira operation de stabilisation turebe ibiri kugenda bigaragara. Turababwira kandi crise interne de commandement. Turebe ibijyanye na unité opérationnelle. Turebe ibiri kugenda biba bimeze nka fuite massive des combats. Turebe ibihaga uko morale des troupes ihagaze. Turaza kandi kubabwira renseignement tranque ndetse na neutralisation uko biri kugenda byibonekeza. Turakomeza ro page y'amakuru tujye ku zindi axe tujye ahitwa ihura mu burasirazuba bwa Warikare hongeye kuba ahantu h'imirwano ikomeye. FARDC yongeye gukoresha drone mu gitero gikomeye cyongeye kugaragara kuri uyu munsi wa gatatu nyuma yuko ku munsi w'ejo kwa kabiri hari habaye drone de combat zagaragaye zirasa. Turarero bibiri kubera no mu bice bya Kisimba n'ubundi ni muri territoire ya Warikare. Turababwira detection et renseignement militaire ya FARDC uburyo iri gukora kugeza ubu
turaza kandi kubabwira ibijyanye n'umugambi ukomeye FARDC ifite yo kurimbura depo logistique ya M23 mu gice cyitwa Kalonge n'ahitwa Bukumbirwa. Turinjiro turebe kugenda bigaragara. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na operation Aliene Conjointe yatangiye ndetse binavuga ko ishobora kuza kwibasira ibice bitandukanye by'iki gice mu gihe rero hatagira igikorwa mu maguru mashya ku ruhande rwa M23. Banywanyi ni page ikomeye yanditseho amakuru aremereye arebana n'umutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi. Tugiye kuramvura tukaraba ibiri ko biragenda biba. Ngo sabe rero dukurikiye bwa mbere uhita ushonda sabone maze wiyongere mu batazongera gucikwa n'amakuru ndetse n'ibindi biganiro tubashyikiriza. Mbere ko rero tujya mu bindi, reka tubanze tubabwire ibijyanye n'ibitero bizongeye kuzindukira mu bice bya Mpeti. Twumve uko umutama yadutosanyirije aya makuru. Zagenze gute mutama Impeti? Bwana mumenyesha makuru, reka amakuru tuyahere muri Kivu y'Amajyaruguru kubera yuko ibintu byakomeje kugenda birushaho gukomera. Ubu tuvugana mu bice bya Mpeti muri teritwari ya Warikare, situation imeze nabi cyane muri Kivu y'Amajyaruguru. Situation imeze nabi cyane kubera yuko umutwe wa M23 uri kugabwaho ibitero simusiga ibitero karahabutaka. Ni ibitero birimo biragabwa hakoresheje indege za drone. Ku munsi w'ejo leta ya Kinshasa n'ubundi yari yagabye ibitero muri ibi bice bya Mpeti ndetse uzamuka werekera nyine muri Warikare, ndetse banagabye ibindi bitero mu bice bya Nzibira muri Sud Kivu. Ariko noneho hano muri Kivu y'Amajyaruguru byakomeye kubera yuko leta yakamejeje iranavuga yuko byanga bikunda ngo bagomba kwirukana umutwe wa M23 wari uri kwitegura kuza ngo gufata ikibuga cy'indege cya Pinga. Ni ibitero bimaze igihe bitegurwa kubera yuko biravuga ko muri izi drone zirimo ziragera ahangaha za CH-4 ngo ziri gutwarwa n'abacancuro, ariko nanone ziri kuyoborwa n'abacancuro nyine amakontororo n'umunga akaba ari no kuri icyo kibuga cy'indege cya Pinga. Ariko noneho hakaba hanarimo iziri kuyoborwa n'abasirikare ba leta ya Kongo kuko ngo bamaze igihe bitoza. Ni ibitero mu by'ukuri byanatetije abaturage cyane kubera yuko bamwe rwose nk'uwitwa Kasika Malembe biravugwa yuko yahasize ubuzima mu masaha y'isa 11:15 za mu gitondo. Birumvikana ko FARDC yazindutse igaba ibitero mu by'ukuri biteye ubwoba. Iyi Mpeti no ku munsi w'ejo bayigabyemo ibitero, bigaragara yuko bafite gahunda n'umugambi wo kwirukana M23 muri ibi bice. Ibiro ni biri kubera Mpeti banywanyi mu nyemero no tujye kuri page ikomeye turebe ibyo FARDC yatangaje kubivugwa ko yabiri muri gahunda yo guhungisha ibikoresho bya gisirikare byari byarazanwe muri Sud Kivu. Ni igisirikare cya leta y'intwaro rusange ya Kongo cyahakanye amakuru avuga ko cyatangiye guhungisha intwaro zacyo ziremereye bazivana mu gisagara cya Uvira bazijyana i Bujumbura mu Burundi. Amakuru yavugaga ko FARDC yatangiye guhungisha izi ntwaro nyuma yo kumenya ko isaha n'isaha M23 ishobora kwigarura igisagara cya Uvira kimaze igihe kirisa naho cyagoswe n'izi nyeshyamba. FARDC binyujije kuri Lieutenant Mbuyi Kalonjiriga nivugira ibikorwa bya gisirikare mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo bizwi nka Operation Sukora 2 Sud Kivu, yavuze ko nta gikuba kigeze gicika mu ngabo za leta ya Kongo, yaba iziri muri teritwari ya Fizi, iziri Uvira ni Mwenga. Mu itangazo yasohoye yavuze ko FARDC ingabo zayo n'ibikoresho byazo ntabwo byigeze biva muri santimetero n'imwe muri teritwari za Uvira na Fizi, Mwenga no mu nkengero zaho. Ingabo z'inkoramutima ziracyafite ukwiyemeza kandi ziri mu cyicaro gikomeye cyo guhangana n'iri tegeko mu gihe habaho kwica agahenge. Umuvugizi wa FARDC muri Kivu y'Amajyepfo yaboneyeho gusaba abaturage gutuza, kwirinda ibihuha, bakirinda guhumanya ibihuha kugira ngo bitabangiza. N'ubutumwa rero yageneye abatuye muri ibi bice
Ibi bikaba rero bije nyuma yuko ku mbuga ngurukanabumenyi mu minsi yashize hakwirakwiye amakuru avuga ko FDNB iri guhungisha ibikoresho ndetse na FARDC akaba ariko avuze ibijyanye no kureka dukomeza amakuru yacu n'ubundi twumva umutama tubwira ibiri kubera mu bice bya Bihambwe ayo M23 yinjije urubyiruko rwinshi mu gisirikare turebe ikigiye kuba ndetse nuko bihagaze. Mutama tubwire ibyo muri bibwe. Tukiri ariko muri ibi bice bya Kivu y'Amajyaruguru ubwana umenyesha makuru, reka nkubwire yuko umutwe wa 23 wageze mu mujyi witwa Bihambwe uhakorera inama. Mu makuru twamenye nuko uyu mutwe ahantu wahakuye urubyiruko rw'abasore bagera kuri 800 bivugwa yuko ngo bagiye kwijoyininga mu gisirikare. Bahakoreye inama ikomeye cyane nyuma nanone iyo kuhakorera umuganda cyangwa se icyo bakunda kwita salongo. Bakaba mu by'ukuri rero ibyakozwe abaturage bamwe bavuga yuko ngo uru rubyiruko rugiye ariko atari ngo ku bushake bwabo, ahubwo ngo habanje kubaho mobilisation, ndetse bamwe bikaba bivugwa yuko ngo bagiye bajyanwa mu masaha y'umugoroba wa joro. Ariko wakumva nanone ibivugwa n'abaturage ubwabo, ndavuga abo ngabo bagiye buburijwe mu modoka bagiye kuri training, ukumva yuko ari ku bushake bwabo. Gusa ntago bivugwa ho kimwe na bose, gukora abaturage bamwe bagiye baca inyuma bakavuga ko ngo 23 bamwe iri kubatwara ku mbaraga. Ntabwo turamenya mu by'ukuri uburemere bw'ibi bintu cyangwa se nimba koko byaba ari byo. Gusa ikigaragara nuko umutwe wa 23 nawo urimo urategura bikomeye cyane imirwano iteye ubwoba, kuko barimo barababazwa bikomeye n'ibitero birimo birabagabwaho. Nyamara bo ikigaragara ibijyanye n'indege rwose ntago barimo barazirasa dukurikije uko byagendaga mu myaka 2 ishize. Ubwo rero ni situation mu by'ukuri navuga nayo bigaragara ko yari ifite uburemere cyane yo kwinjiza abana mu gisirikare, abasore nyine n'abakobwa kame. Bikaba bigaragara ko rero mu by'ukuri barimo barategura intambara yo ku butaka. Ngira ngo urabizi ko no mu minsi yashize basohoye abasirikare benshi cyane. Za Bihambwe rwose hinjiye urubyiruko rwinshi nyuma y'inama ikomeye cyane muri 23 yahakoreye. Aha ni muri teritwari ya Masisi, ariko ureba neza za Rucuru. Ngayo nguko rero ni ibiri kubera aho ngaho. Reka tujye muri groupement ya Rubereki naho tubabwira ibiri kubera muri ibi bice. Aho rero mu minsi ishize ibikorwa by'umutekano mu gace ka Warikare mu burengerazuba bwa Kivu y'Amajyaruguru byongeye gufata indi ntera yo kubukana bwo hejuru nyuma y'uko umuturage wo mu gasantere ka Kibati mu groupement ya Rubereki yishwe n'abarwanyi b'umutwe M23 bamushinja gufasha bamwe mu barwanyi babo guhungira mu bice biri mu maboko y'igisirikare cya leta. Amakuru yizewe n'abaturage ndetse na renseignement aragaragaza ko uyu mugabo yishwe ku wa mbere ku igenekerezo rya 20 Igitugutu 2025 nyuma yo gufatwa n'itsinda ry'abarwanyi bo muri kompanyi de sécurité interne M23 ikorera muri ako gace. Uyu mugabo yashinjwe kuba yaratanze imyambaro ya gisirikare tenue civile ndetse akaba yaratanze inzira y'ibanga izafasha bamwe mu barwanyi M23 abari barambiwe imirwano guhungira mu maboko y'igisirikare cya leta FARDC. Uko bizatangajwe n'abatangabuhamya babonye uko byagenze, abarwanyi M23 bamaze kumenya amakuru yuko hari abahunze babifashijwemo n'uyu muturage, bahise bakora operation de tranquer, igikorwa cyo kumuhiga ku mugoroba wo kwigenekerezo rya 20 imodoka nto Type Land Cruiser Pickup ya M23 yagaragaye mu gasantere ka Kibati ihagarara hafi y'inyubako y'ishuri ryaho ryari ryahindutse poste de commandement secondaire. Abasirikare babiri bakuru barimo commandant de secteur na jida de compagnie bahise batanga itegeko ryo kumufata. Nyuma y'amasaha ya 4 z'ijoro abaturage bavuze ko bumvisha urusaku rw'amasasu make y'imbunda nto bakeka ko ari izo mu bwoko bwa AK-47 mu nkengero za Kibati. Nyuma
umurambo w'uwo muturage wabonetse ku gasozi kari hafi y'umuhanda ujya mu misozi ya Rubereki ahari poste de jeteur nk'uko rero bigaragara. Ubu bwicanyi bwongeye kuzamura igitutu mu baturage basanzwe babayeho mu bwoba n'iterabwoba ry'abarwanyi ba M23. Abaturage bavuga ko discipline militaire ya AFC iri kurushaho kuba ikinyoma, kuko aho kurinda rubanda abasirikare babo barushaho gukora méthode concretize uburyo bwo kukandamiza mugwana abashinjwa ubugambanyi cyangwa se ubufatanyacyaha n'ingabo za leta. Umwe mu baturage utashatse ko amazina ye atangazwa ku mvo z'umutekano utaciye ku ruhande yagize ati buri munsi baba bavuga ngo hari abahungiye kuri FARDC cyangwa bakoze contact n'abasirikare ba guverinoma, iyo babimenye bahita bafata abantu bakabakuraho ibiha bakabashyiraho ibihano babashinja ubugambanyi. Ibi turabirambiwe, nta muturage ugifite amahoro ngaha. Amakuru ava muri Service Nationale de Renseignement G2 ya FARDC aravuga kandi aragaragaza ko mu ndwi iheze hari abarwanyi basaga 12 ba AFC biganjemo unité d'appui logistique na élément de reconnaissance bari bamaze kwishyikiriza igisirikare cya Congo mu duce twitwa Kashebere na yitwa Busulungi duherereye muri territoire ya Warikare. Aba barwanyi bagaragaje ko barambiwe kuba mu mutwe, bavuga ko discipline interne iri kurushaho gukomera n'ibihano bya gisirikare sanction disciplinaire byahindutse nk'uburyo bwo gutera ubwoba aho kuba uburyo bwo gukosora. Umwe mu bari bahunganye nabo bavandimwe utavuzwe izina rye kubw'umutekano yagize ati M23 iri gucika intege imbere mu gace ka Warikare, hari byinshi bitagenda, harimo ubushyamirane hagati y'abakomando ndetse n'abasirikare. Kuri ubu ntabwo byoroshye, ibiro bikaba biri gutuma benshi bashaka guhunga, ariko bikaba bigoye kuko bashaka kugenda araswa cyangwa agafatwa nk'umugambanyi. Akaba ari byo uyu yatangaje. Nkuko rero bigaragara mu makuru y'ubutasi, M23 AFC iracyafite zone de influence mu bice bya Kashebeye, Kibati, Bukumbirwa na Rubereki, ariko igice kinini cy'uburengerazuba bwa Warikare kiri mu maboko ya FARDC n'abafatanyabikorwa babo bo muri Wazalendo. Ibi bice byose biri mu mirongo y'ibikorwa bya gisirikare bikomeye. FARDC iri gukora operation de stabilisation hamwe n'abafatanyabikorwa bayo FDNB mu rwego rwo guhangana n'ibikorwa by'M23 bikomeje gukwirakwira mu turere tw'amajyaruguru ya Uvira no mu misozi ya Masisi. Abasasanguzi ku mvo z'umutekano bavuga ko imyitwarire y'abarwanya M23 yo kwica abaturage bakekwaho gufasha abatoroka igaragaza ko umutwe uri kugwa muri crise interne de commandement, bisobanura ko hari fracture verticale hagati y'abayobozi bakuru n'abasirikare ku rwego rw'iperereza n'imirwano, bigatuma buri unité opérationnelle ikora mu buryo bw'ubwigunge bukabije. Bikaba rero ari ibintu bikomeje kugenda bigaragara ko ari ikibazo gikomeye nkuko rero bamwe babigaragaza. Reka rero dukomeze umutama atujyane mu bindi bice atubwira ibiri ko biragenda babijyanye n'ubundi n'imyiteguro y'ibitero n'imirwano, ndetse nayo ivugwa ko ikomeje kugenda yitegurwa mu buryo bamwe bavuga ko ubuteye ubwoba bitandukanye n'ibyo bari bategereje. Reka tujye uyu murenge twumva ibyo abarundi bari kugenda bakora. Andi makuru ni amakuru y'ibitero byatangiye kugabwa mu bice bituwe n'abanyamurenge. Ni mu by'ukuri ibitero navuga yuko biri kugirwamo uruhare n'ingabo z'abarundi, ni nyuma ariko ngo y'uburakari bukomeye cyane bagize, kuko Twirwaneho iherutse kugaragaza yuko ngo byanga bikunda izafata ibi ibice byose nyine ngo abarundi barimo. Ubwo ni ibice birimo imisozi ikikije za Mikenke, imisozi ya za Fizi, mu misozi yo hejuru muri za Mwenga. Noneho abarundi babonye yuko koko Twirwaneho na 23 bashobora kubagabaho ibitero ndetse bakabambura ibi bice, bafata icyemezo cyo gutangira kugaba ibitero byo ku butaka rwose muri aba banyamurenge batwirwaneho. Amakuru avuga yuko hano muri bahita Bibogobogo hoherejwe abasirikare bagera kuri 200, ariko bakagenda bambaye mu buryo bwa gisivile gusa bafite imbunda ntoya ndetse na za grenade. Bikavuga ko ngo bashaka kuzazenguruka bakazahura n'abandi bazaba baturutse n'ubundi mu misozi iri hejuru yayo,
abarundi barangije kugeramo, ngira ngo tumaze iminsi tubabwira uburyo ki bamaze iminsi bari kuhakora ibirindiro. Ubwo rero uwo muzenguruko mu by'ukuri bikaba binagaragara yuko ushobora kuzateza intambara iteye ubwoba, kuko mu 23 natwe irwaneho nayo bari kwitegura, ndetse bikanavugwa ko bamwe bo bagiye bari mu bice abaturage batuyemo. Byumvikane ko rero mu by'ukuri ntabwo byoroshye, kuko nk'ibyo bitero byagabwe biravugwa ko impande zombi ngo zirimo ziratakaza, kuko abarundi batakaje 2, 23 nayo itakaza ngo 3, abandi bakomeretse ntitwabashije kubamenya, ariko turacyashaka amakuru. Gusa ni situation navuga ko ikomeye cyane muri iyi misozi y'Umurenge, bigaragara ko naho hashobora kubera intambara zidasanzwe. Turacyakomeje no kubakurikiranira kugira ngo tuze kubabwira icyaba kijya mbere. Ngaye nguko rero reka twumve na Uvira naho haravugwa igikorwa cy'ubugizi bwa nabi. Uvira ho bihagaze gute Mutama? Tujye muri Uvira ikomeje kuba mbi cyane bwana mumenyesha makuru, kubera yuko Uvira harimo harapfira abantu, umutwe wa 23 ndetse n'uwatwirwaneho, bikavugwa yuko uri gushaka kwinjira ahangaha. Akenshi bamwe bakanavuga yuko ari ushobora kuba uri guteza umwiryane ku rwego rwo hejuru, ariko reka nkubwire yuko muri Karundu haraye hapfiriye umuntu, ni umubyeyi w'imyaka 50 uba mu bwoko bw'abapfurero. Biravugwa yuko yishwe n'abazalendo. Abazalendo n'ubundi ngo barimo barazenguruka mu bice bitandukanye basahura, abarundi bakaza gutabara, ariko bikarangira n'ubundi abazalendo bagize amahano bakora. Mu ijoro rero ryakeye hiciwe rwose umumama w'imyaka 50, nuko abarundi baza gutabara. Mu by'ukuri ngo wazarendo itangiye kongera gukomeza kugaba ibitero, kandi ibi ngibi bikaba bibaye mu gihe no mu bice bya Kavimvira mu birometero bike uvuye n'ubundi hano muri Karundu naho yaherutse gupfira umuntu w'umugabo, n'ubundi ari abazarendo bamwivuganye. Birumvikana ko rero mu by'ukuri hano haracyarimo akavuyo kuva uyu mujyi wageramo iyi wazalendo, ariko noneho ikiyumvamo yuko ngo ngari igomba gukontorora ibintu byose. Ubu bintu byagenze nabi cyane, ni situation nakubwira ko mu by'ukuri bangamiye abaturage. Ari nayo mpamvu bamwe barimo baravuga bati bafite ishingiro noneho ryo gutabaza umutwe wa 23, ariko abandi bakavuga ngo 23 byanashoboka ko ariyo irimo irateza umwiryane muri uyu mujyi kugira ngo ibone impamvu karahabutaka zo kuhinjira. Ni umujyi kandi nanone ugifite imisozi ikikijwe mu by'ukuri n'aba barwanyi bagose byarangiye, kugira ngo mu minsi yashize ubwabo barabyivugiye, ku buryo rero tuvuga tuti isaha n'isaha bashobora kwinjiramo. Batigeze bashyira mu mujyi wa Goma ikikango, ndetse kandi n'ubwoba ni bwinshi ku ruhande rw'umutwe wa 23 majyepfo ya Uvira ku muhanda w'Utunasionali 5 uva muri Uvira. Icyitwa deployment zaciye ibintu, ndetse kandi zikomeje guca ibintu ku rwego rudasanzwe. Biri gukorwa nyuma y'uko FRDC ikomeje kugenda yohereza imisada y'abasirikare hariya Fizi, nyuma y'uko baketse y'uko iri huriro ry'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ngo abasirikare babo batizewe neza ku rwego rudasanzwe, bari bemerera ya misozi by'umwihariko wazanye ndetse na za FDLR. Bikavuga yuko rero iyi Fizi yakomeje kugenda yoherezwamo abasirikare ku ruhande rwa FARDC ngo mu buryo bidasanzwe kandi bidasubirwaho mu buryo bwo kwirwanaho, kuko ngo uyu muhanda route nationale 5 ngo ni umuhanda ufite icyo usobanuye, kuko imisozi yitwa za Kakungu ndetse iriya misozi ya za Kahamba, utibagiwe iriya misozi ya za Makunji, utibagiwe imisozi ya za Marimbi, Mukangi hafi y'ikiyaga cya Tanganyika. Biravuga yuko hari hafi y'imisozi y'iriya mirambi ya za Baraka igisirikare cy'u Burundi gikomeje kwambutsa abasirikare bari kuva hariya mu gihugu cy'u Burundi berekezwa ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko benshi bari kugaragara muri position ya hariya Fizi. Ariko ibi byose biri gukorwa nyuma y'uko n'ubundi FARDC iri gutegura ibitero ndetse kandi n'ibitero bidasanzwe ku ruhande rw'uno mutwe ku basirikare biri kuvuga yuko bagiye guturuka Fizi bataka iriya misozi y'Imwenga, aho ubona yuko urugamba kuri uno munsi rwandutse ndetse kandi rwakomeye cyane. Ni Fizi rero ihuzwa nuko n'ubundi iriya misozi yo muri Uvira cyane cyane muri byerekezo byahitwa Gomba ndetse na Kitara araza Kavimvira Kiriba n'indi misozi itandukanye ikomeje kuzanwamo abasirikare ku ruhande
rw'ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ndetse kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa babo. Ni urugamba ubona yuko rugiye gukomera ndetse kandi rugiye kuba ihurizo bitandukanye n'uburyo twabibonagamo ndetse kandi n'uburyo bikomeje kugenda bigenda hano muri Kivu y'Amajyepfo, cyane cyane muri Uvira, aho ubona yuko deployment ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi hano za Kavimvira zikomeje kugenda zivuza ubuhuha. Nibiri kubera muri biriya bice zo muri Uvira, reka n'ubundi ahita akomereza Igoma natubwire mu mfunyapfunyo ibizabaye nyuma yuko umutwe wa M23 wongeye kugabwaho igitero gikomeye cyane ndetse kandi n'uruhande rw'abafatanya bikorwa ba FARDC by'umwihariko wazaneno na FDLR. Ni igitero cyagabwe mu mujyi wa Goma hariya muri Kivu y'Amajyaruguru mu bice byegereye ahitwa muri groupement ya Muja muri Kivu ya ruguru neza cyane muri Nyiragongo. Biragaragara yuko urugamba rukomeje kugenda rukomeretse kandi rukomeje kuba ihurizo. Ibi rero bikomeje kugenda biba ngira ngo tubihuze n'ubundi n'ubwo bukomeye uyu mutwe ufite nyuma yuko ukomeje kugenda ukora imikwabo mu misozi ya za Rusayo, Rutoke ndetse kandi no muri byerekezo bya Ukome ndetse n'ahitwa za Kayembe. Ni nyuma yuko kandi biri kuvuga yuko uyu mutwe ugoberewe ndetse kandi ukomerewe cyane nyuma yuko amaze kumenya yuko hari abaturage batari kumva neza ndetse kandi badashyigikiye uyu mutwe ku kigero kingana n'100%. Bivugwa ndetse kandi bigaragara yuko rero biri buze guteza ikibazo gikomeye cyane ku ruhande rw'uyu mutwe wa M23 nyuma yuko n'ubundi umutekano udakomeje kwizerwa muri uno mujyi wa Goma. Ukurikije buryo ki situation ihagaze, ukurikije buryo ki ibintu bikomeje kugenda bigenda, ni nyuma yuko kandi ubona yuko ibintu byahindutse ndetse kandi bikomeje kugenda biba ihurizo muri uno mujyi wa Goma. Ubu turi kuvugana imisada y'abasirikare b'abakomando bakomeje gushyirwa muri ino misozi ya hano za Mukakatindo, abenshi bakomeje kuzanwa za Rutoke ndetse na za Rusayo. Biri guterwa n'iki? Biraterwa nuko umutekano no mujyi wa Goma utizeye, kuko biravuga yuko icyitwa za FDLR za Wazalendo ndetse kandi n'abasirikare ba FARDC bakiri n'umujyi wa Goma ndetse kandi bikavuga yuko abenshi muri bo ari abamotari ndetse kandi ari abanyonzi turi kubona bari kujijisha bari muri no mujyi wa Goma. Nibiri kubera rero Igoma, reka noneho twumva umutama nawe atujyane mu bice biri kugenda nabyo bigaragaramo ibihungabana ry'umutekano. Tujye mu misozi y'Umurenge Mutama, Umurenge byifashe gute? Mu yandi makuru rero bwana mumenyesha makuru, cyane cyane n'ubundi tukiri muri Sud Kivu, nakubwira ko situation ikomeje kuba mbi cyane mu bice byo mu misozi miremire y'Umurenge, mu bice hano bya Mikenye, mu bice bya Ndondo ya Bijombo. Hano mu bice mu by'ukuri bikomeza kugenda bigaragaramo ikijyanye n'abaturage bari muri reclamation yo ku rwego rwo hejuru. Ubu tuvugana byatunguye abantu benshi. Abasirikare b'u Burundi mu bihe bitandukanye bakomeje kugenda bashinzwa gukorana na Wazalendo mu buryo butandukanye, ariko noneho cyane cyane umutwe wa 23 ndetse na MRDP twirwaneho bo bakagaragaza yuko abasirikare b'u Burundi ngo barimo barategura bikomeye cyane genocide, ngo ndetse yewe ngo bakaba barimo baranagenda bayikora. N'ubu ngubu rero byongeye kudogera, ngira ngo byatewe na situation y'abasirikare b'abarundi bamaze iminsi bazenguruka muri ibi bice mu misozi mu by'ukuri ituranye cyangwa se n'iyi ngiyi abanyamurenge batuyemo. Harimo ikintu kijyanye na permutation ni uguhinduranya kw'abasirikare bo muri ibi bice, bikagaragara yuko abenshi bari kuza aho abanyamurenge bari. Byateye ubwoba abaturage rero bo muri ibi bice nka za Mikenye, ibi bice bya za Ndondo ya Bijombo, ibice hano nka za hano Minembwe. Biragaragara neza yuko abaturage batangiye kugira ubwoba, biranajyana n'ibijyanye n'ubutabazi barimo baragenda basaba, cyane cyane haba communication yagutse hagati yabo ndetse n'umutwe wa MRDP twirwaneho, uyu nguyu ubana na M23 muri Alliance Fleuve Congo. Ibi nabishimangiriwe n'umwe mu bayobozi bo muri uyu mutwe warangije kumbwira yuko ngo guhera ku munsi w'ejo hagiye kubaho ikintu cyitwa operation. Operation we yambwiye atebya ngo ni mbahige mbamare, no kuvuga ngo abasirikare b'u Burundi ngo bagiye guhigwa ku rwego rwo hejuru, dore yuko bamwe ngo bari baratangiye kujya binjira mu ngo z'abaturage mu rwego ngo rwo kubatera ubwoba
ku buryo ngo bagomba kubahereza amakuru y'aho abarwanyi ba M23 bari ndetse n'aba MRDP twirwaneho bari. Ibyo rero abaturage bagiye baca inyuma bakabibwira abo muri iyi mitwe, dore ko baba bahamya neza yuko aribo bashobora kuba babacungira umutekano. Ubu rero operasiyo ku munsi w'ejo iratangira, operasiyo mbahige mbamare. Ni operasiyo igomba kugirwamo uruhare na MRDP twirwaneho ihiga abasirikare b'u Burundi, ariko bikavugwa ko nanone ngo harimo n'abarwanyi b'umutwe wa FDLR bagomba guhigwa. Ubwo rero nabyo ni ibintu rwose ubona yuko bikomeza kugenda bifata intera mu bihe bitandukanye. Turakomeza kugenda tubakurikiranira hafi maze tubabwire ese ni igiki cyaba kiri kugenda gihinduka kuri iyi ngingo. Ngayo nguko rero ni ibiri kubera mu bice hariya muri Side Kivu. Reka noneho duhite tujya i Rubero tumve ibiri kuhabera. Mutama Rubero bimeze gute? Rukomeye rwongeye gukomera cyane mu misozi y'Irubero. Nk'ubu turi kuvugana umuhanda Rubero Musenene wabereho isobanuro ridasanzwe ry'imirwano hagati y'iki cyama cyama 23 ndetse kandi n'uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi byakozwe nyuma yuko FARDC yaje kumenya makuru yuko uyu mutwe wazanye abasirikare benshi cyane muri misozi yariya muri za Rubero ku muhanda Rubero Musenene. Ibi kandi bikaba byakozwe mu buryo budasanzwe budasubirwaho bwiganjemo uburyo bwa kinyamwuga nk'uko amakuru ari kugaragara mu misozi y'Irubero. Bikavuga yuko kandi FARDC yamaze gucibwa amarenga yuko iriya mihanda ya Kimburu ndetse kandi n'imihanda yegereza Masereke n'iriya mihanda yegereza Cyondo yari igiye kwerizwamo abasirikare. Byumvikane ko ari position igana za Butembo. Byatumye rero FARDC igaba igitero ahitwa ku muhanda w'Tsonari kabiri hari hafi ya Musenene, igaba ahitwa Kimburu ndetse kandi bikanavuga yuko ibi bitero byashegeshe cyane abaturage batuye hariya za Muro ku muhanda w'Tsonari kabiri ugana za Bikara ndetse n'ahitwa za Kishambiro. Ariko bikavuga yuko iki gitero FARDC yakigabye itagamije cyane gushegesha mu buryo budasanzwe cyangwa bidasubizaho M23, ngahubwo iki gitero FARDC yakigabye kugira ngo ibone buryo ki bira bice bya Kimburu, Bukana ndetse n'ahitwa za Muhangi haba inzira yuko igisirikare cya FARDC barabasirikare bohereje mu misozi yitwa Zambata muri Butembo, za Butuye ndetse n'itwa za Marika na za Mamboya babone buryo ki babohereza muri misozi ya za Rubero ngo kugira ngo bajye kubohoza bira bice byegereye hariya ku muhanda Rubero Musenene. Ni Kimburu rero yaberemo imirwano idasanzwe kandi bivuga yuko M23 yayitakarijemo ku rwego rudasanzwe kuko bivuga yuko nibuza abatari hasi y'abasirikare nibuza bagera kuri 3 bahatakarije ubuzima ku ruhande rw'umutwe wa M23 ndetse kandi ukanavuga ko hari ibikoresho byinshi bamburiwe hari mu misozi y'Kimburu nk'uko amakuru ari gutuka Rubero akomeje kukigeraho yuko ibintu byakomeretse kandi byahinduye isura ku rwego rudasanzwe muri Rubero. Ni ibiri kubera rero muri Rubero ni mu gihe Pinga naho haturikiye igisasu. Reka twumve Mutama tubwira ndetse aradusobanurira ko muri ibice bya Pinga byagenze gute Mutama? Muri Kivu y'Amajyaruguru rero ubwo amakuru arimo aragenda agarukaho cyane ni ibibazo bikomeye cyane. Habayeho gutungurwa ku kibuga cy'indege cya Pinga. Ni gisa n'impanuka ariko abaturage bamwe bakaba banagize ubwoba batekereza yuko iki kibuga cy'indege cyaba gifashwe mu masaha y'umugoroba. Mu kanya rwose mu masaha y'isa 11 n'iminota nka 25 haturikiye igisasu neza hafi y'urwinjiriro rw'indege aho indege zitangirira kurandinga zinjira mu kibuga cy'indege cyangwa se aho zitangirira kujya hasi ku kibuga cy'indege cya Pinga. Ngira ngo murabizi neza yuko igisirikare cya leta Kongo FARDC n'abafasha bacyo bamaze iminsi cyane bapelepara ibijyanye no gukoresha drone z'intambara, ariko nanone ahangaha ku kibuga cy'indege cya Pinga hakaba ngo hagomba kugira gushyirwa control room. Iyo control room rero niyo hafi aho ngaho rwose neza niho haturikiye ikintu. Abantu bamwe ntabwo bari bamenye ngo ni igiki kijya mbere cyangwa se habaye iki. Amakuru yo naje kumenya nuko ngo icyaturikiye ahangaha ari igisasu ariko mu by'ukuri umuntu yavuga yuko ngo kitari giteze, ahubwo ngo ni umusirikare wari umaze kuyibagirirwa ngo igrenade
ariko ngo akaba ari umusirikare mu by'ukuri wari umaze igihe akora ipatrouille ahangaha, noneho aza kuyibagirirwa ngo grenade ubwo bari bagize gute, ubwo bari bamubwiye ngo ave ahangaha akore imitation n'abandi basirikare. ubwo rero amakuru mfite nuko rwose ngo yaturitse mu gihe gitoya, ariko bakaba bavuze yuko ngo ari ukubera gusaza. byumvikane ko mu by'ukuri nta gikuba cyacitse ku kibuga cy'indege cya Pinga nk'uko abantu babitekerezaga, kuko bamwe bari batangiye gutekereza yuko arimo 23 yaba yinjiye. Reka rero duhite dukomereza i Bukavu. Bukavu bimeze gute Mutama? Itandukanye yo muri Bukavu cyane cyane bira byerekezo bya za Kabare, Kamanyura, mu Mosho ndetse kandi n'utundi duce dutandukanye twegereye hari za Nyangezi. Umutwe wa M23 ukomeje koherezamo abasirikare benshi cyane. Ni nyuma yuko umutwe wa M23 ukomeje gucibwa amarenga n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC yuko bashobora kuba bagabwaho igitero gitunguranye cyane n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi n'uruhande rw'abafatanya bikorwa babo ari bo ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi. Niyo mpamvu umutwe wa M23 imisada imodoka za muzinga by'umwihariko yiganjemo ibifaru ikomeje kugenda izanwa muri no byerekezo bya hano muri Bukavu. Bigaragara yuko imirwano ishobora kuba yahinduye isura mu gihe gito, kuko FARDC yagarukanye taktike zitandukanye ndetse kandi ifatanyije n'igisirikare cy'u Burundi. Bivuga yuko rero izi taktike zishobora kuza gushegesha uruhande rw'uno mutwe mu nkengero z'umujyi wa Bukavu ndetse kandi bikarangira n'umujyi wa Bukavu watatswe. Niyo mpamvu umutwe wa M23 wa deployinze abasirikare mu misozi yano za Kamanyura, mu Mosho ndetse kandi n'iriya mirambo ya Zabideka. Biravuga yuko uyu mutwe wamaze gushyitsayo abasirikare benshi cyane ndetse kandi ngo biteguye guhatana ndetse kandi no guhangana n'ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse kandi n'uruhande rw'abafatanyabikorwa ukurikije uburyo ki amakuru akomeje kugenda aturuka ku mirongo y'imwe ku rugamba akomeje kugenda akomera ndetse kandi urugamba rukomeje kugenda ruba ihurizo uko umunsi ugenda uzaza undi. Ndababwiza ukuri ko rero ibintu bikomeje kuzamba ndetse kandi bikomeje no guhindura isura uko umunsi ugenda uzaza undi hano muri Bukavu, umujyi mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyepfo nk'uko bikomeje kugenda bikomera. Bivuga yuko rero ibintu bishobora kuza no kubamo ikibazo gikomeye cyane, kuko ngo abasirikare b'intoranwa barenga nibuza 3000 b'abarundi bamaze gushyitwa hariya za Runingo mu marembo y'umujyi wa Bukavu ara muri za Uvira. Abangaba ngo nabiteguye kwataka umutwe wa M23 ngo mu buryo budasanzwe kandi budasubirwaho ukurikije buryo ki igisirikare cya FARDC gikomeje kwezana abasirikare kuri no muhanda uhuriyemo na Uvira ndetse na Bukavu. Nibiri kubera hariya rero Mutama, arandi makuru yampaye ajyanye n'ibiri kubera Uvira nayo reka tuyumve. Uvira ibindi nibiye Mutama. Murakoze cyane bwana mumenyesha makuru. Mu bice bya Kivu y'Amajyepfo situation yayikomeje kugenda ibambi cyane. Situation yayikomeje kugenda ibambi cyane, ariko noneho byagera muri ibi bice bya Kivu y'Amajyepfo ariko mu mujyi rwagati wa Uvira byo bikagenda birushaho kuba ibindi. Kubera yuko uyu mujyi wa Uvira biragaragara yuko Wazalendo ndetse n'abasirikare b'abarundi zarangije kubyara amahari. Ni nyuma yuko abasirikare b'u Burundi bakomeje kuza bashaka gustabiliza umutekano muri uyu mujyi, ariko Wazalendo yo ikaba nayo iri muri uwo mushinga cyangwa se iri muri izo nshingano, ariko bikaza kurangira bigiriye mu bijyanye no gusahura ndetse no kumenasa bikomeye cyane abaturage, cyane cyane mu masaha y'ijoro. Magingo yangaya rero ubu tuvugana muri karitsiye yitwa Mufuti, ni hafi neza y'ikiyaga cya Tanganyika, ariko ubwo ubu kiri mu ivene ibanziriza vene ya gatandatu kuri route nationale numero 5. ubwo ni vene muri vene ya gatanu havugiye amasasu. Ni ukurasana gukomeye cyane kwa bayagati y'abawazalendo ndetse n'abasirikare b'u Burundi. Ibi bikaba byari bibaye nyuma yuko u Burundi cyasize ingabo z'u Burundi zari zigiye gutabara abaturage bari barimo bibwa ahangaha, kubera yuko amakuru twarangije kumenya umwe mu baturage basanzwe bakora ibijyanye no kuvunja amafaranga bisanzwe aya ngaya afatika, ni ukuvuga ngo ni ukuvunja amarundi n'amakongomani cyangwa se nanone amadolari n'andi mafaranga, bafashwe
bagiye kumwiba, ndetse ariko Kamemu bari banabitangiye kubera yuko bamwibye agera ngo kuri miliyoni 2, usibye ko nyine abo barundi bahise bazigarura ako kanya. Ibyo rero byateje umujinya bikomeye cyane aba Wazalendo, bateza intambara kubera ku buryo bagiye kujya ngo mu majyepfo ya Uvira mu bice abarundi bafitemo camp bakagaba ibitero. Ayo ni amakuru rwose narangije kumenya. Aba Wazalendo kwa Makanaki bateranye bemeza yuko ngo bagiye kugaba ibitero ku basirikare b'u Burundi, nyamara kandi abasirikare b'u Burundi biragaragara neza yuko bari bafite gahunda yo kubacungira umutekano mu buryo bugaragara. Ni situation navuga yuko ibangamye cyane, ndetse ni situation bigaragara yuko ishobora kuza gutuma abo muri uyu mujyi wa Uvira bari bukomeze gutakira cyangwa se gutangariza ibitangazamakuru ko bakeneye gutabarwa. Ibyo rero bigahita direct byumvwa vuba n'abarwanyi ba M23. Ubwo rero turaza gukomeza kugenda tubakurikiranira turebe mu by'ukuri uko bimeze, kuko rwose muri Uvira byo situation imeze nabi cyane. Na gace navuga yuko gashobora kuza kubamo imirwano ikomeye, ariko nanone ukabona yuko imirwano ishobora kuza guterwa n'abakabaye ahubwo barwanya umwe. No kuvuga ngo ni abarwana ku ruhande rwa guverinoma ya Kinshasa, ubwo ni M20 nako ni Wazalendo, ni FARDC, ni abarundi nyine, ndetse n'abarwanyi bakeya ba FDLR. Yego banywanyi bacu reka dusoreze nga tubashimire cyane, tubibutse ko nga tubashyikiriza amakuru atosoye yabarabana n'umutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Kuri dukurikiye bwa mbere tushyira sabore ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha. Hasta la vista.